Di bawb yn glywed fi'n iawn? Ia? Lly, does dim raid i mi credu beth mae'r clwc yna'n dweud, na? Lles i chi, na? Nawn ni weddio i ofyn i'r arglwydd ein harwain ni. Gweddiwn. Nefol Dad, diolchwn i ti am Iesu Grist. Achos trwyddo ef ni'n gallu byw yn dy bresenoldeb di. Trwyddo ef ni'n gallu dod ger bron deallor di, nefol Dad. Dy orsedd, gorsedd gras. A ni'n gallu siarad yn hyderus o flaen dy bresenoldeb di, yn dy bresenoldeb di. Felly nefol Dad, gofennwn i ti ein harwain ni gyda dy ysbryd glân ein harglwydd Iesu Grist. Da ni eisiau gweld Iesu yn ein bywyd ni, yn yr eglwys, yn symud. Da ni eisiau gweld dy ogoniant, nefol Dad, arwain ni i ddefendithio di gyda'n bywyd ni, yn enw Iesu Grist. Amen. O, nes i anhofio, mae copi Saesneg gyda fi, os ti isio Dafydd, gyda'r darlleniadau i gyd. Na i adael efo. Felly nawn ni ganu'r emyn gyntaf, emyn 312 o nefol addfwyn oen, sy'n llawer gwell na byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a thgariad drud, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Ac yn y blaen, 312. Ymgrymed bawb i lawr i enw'r addfwyn oen. Yr enw mwyaf mawr, erioed a glywyd sôn, y glod, y mawl, y barch a'r bri, bo byth i enw'n harglwydd ni.
Ni'n canu'r emyn yma yn aml. Ond ydyn ni gyd yn ymgrymu i lawr o flaen yr oen? Ydyn ni'n blygu o flaen ei ewyllys? Mae'r gnawd yn cryf, ond mae'r arglwydd yn cryfach enwm ni sy'n credu yn ei enw sanctaidd. A mae'r arglwydd yn galw ni i ymgrymu, i ildio, i blygu o flaen ei ewyllys ef. Ein ewyllys ni o flaen ei ewyllys ef. Ac yn meddwl am yr ymgrymu yma, yr ildio yma, y blygu, dwi eisiau ni fynd at yr Hen Testament a mynd trwy hanes bywyd Abraham. Dwi'n mynd i ddechrau gyda Genesis 12, 1-4, ac yna byddai'n parhau yn ystod y bregaeth gyda Genesis 22 hefyd. Felly Genesis 12, 1-4. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Abram, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Byddai'n dy wneud di yn genedl fawr, ac yn defendithio di, a byddi di'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n bendithio rai sydd yn defendithio di, ac yn melltithio unrhyw un sydd yn defechanu di. A bydd bobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy ti. Felly dyma Abram yn mynd fel roedd yr arglwydd wedi dweud wrtho. A dyma Lot yn mynd gydag e. Roedd Abram yn 75 mlwydd oed pan adawodd Haran. A roedden ni'n diolch i'r arglwydd am ei iair sanctaidd. Amen. Gweddiwn. Nefol Dad, diolchwn i ti am yr un sydd wedi agor y ffordd i ni allu fynd i mewn i dy deyrnas sanctaidd di, a bod yn rhan o dy deyrnas. Diolch am yr un agorodd ffordd i'r nefoedd, ffordd i fyw yn dy bresenoldeb di. Diolch, Nefol Dad, am yr oen di-fai, am dy unig ganedig fab, am Iesu Crist, ein brenin a'n harglwydd ni. Diolch, Nefol Dad, achos trwy ei aberth perffaith ar y groes, da ni'n gallu byw yn iawn gyda ti. Diolch achos dalodd ein holl dylydion ni ar groes Calfaria wrth farw yna, ar ôl byw yn perffaith, heb bod yn euog o gwbl. Diolch am yr aberth iachusol cafodd ei cyflawni ar groes Calfaria gan Iesu Grist, ei unig ganedig fab. A diolch am dderbyn yr aberth yma a'i atgyfodi ar y trydydd dydd mwyn iddo teyrnasu drostom ni sy'n credu yn ei enw sanctaidd. Diolch am ei ysgyniad i'r nefoedd. Diolch achos nawr mae'n eistedd ar dy heilaw ac yn eiriol drostom ni sy'n credu. Diolch am yr ysbryd glân ac anfonodd ef i'n gwisgo ni a'i cyfiawnder mwyn i ni allu cerdded yn y byd yma gyda ti, Nefol Dad, wrth gael ein cyfri fel bobl sanctaidd, oherwydd sancteiddrwydd Iesu Grist, oherwydd ei aberth, oherwydd ei iachawdwriaeth. Diolch, Nefol Dad. Diolch am yr ysbryd sanctaidd ein harglwydd Iesu Grist, sydd yn ein harwain ni at bob gwirionedd.
a sydd yn arwain yr eglwys i addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Mae'n ein harwain ni sy'n credu i blygu ein hewellus ni o flaen dewellus di, i adael i ti deyrnasu dros dom ni. Felly arwain ni nefol dad, gad i ni weld Iesu Grist yn ein blith ni, yn ei gair, mwyn i ni allu'n dilyn ei ffwrdd, mwyn i ni allu ei glodfori a dy glodfori di nefol dad trwy dy fab Iesu Grist. Bendithia ni arglwydd a defnyddia ni i fod yn ola i bobl eraill. Cynorthwya ni i farw i ni ein hunain i'r hen fewyd o bechod ac i adael i Iesu dod yn amlwg yn ein bywyd ni. Arglwydd, da ni isio cymryd ein groes a dilyn Iesu. Marw i'r hen fewyd o bechod, yr hen fewyd bydol, a cymryd y bywyd newydd yn Iesu Grist, yn gyfan gwbl. Meddianna ni arglwydd. Iesu Grist, dere i meddiannu ein bywyd ni, i deyrnasu ar ein bywyd ni. Bendithia ni gyd arglwydd, bendithia rai sydd yn bresennol, a rai sydd ddim yn bresennol y bore yma. Ac arwain ni bob un arglwydd, i blygu, i addoli mewn ysbryd a gwirionedd, mwyn i ni allu bod yn barod i rannu'r efengil gyda phobl eraill. Dangos i ni'r ffwrdd arglwydd. Da ni'n gweddio hyn oll yn enw'n harglwydd a gwaredwr Iesu Grist. Hwnna ddysgodd i ni weddio. Ein tad, hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beuneddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiw ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni probeddigaeth, eithir gwared ni rag drwg, gan i seiddo ti o'r teyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Nes i anhofio, oes gasgliad nawr, Gary? Nag oes? Na fe? Iawn, diolch yn fawr. Felly nawn ni ganu emyn nesaf. Yr ail emyn, sef emyn 483, meddwl am yr alwad gan Dduw i Abraham. A'r alwad mae Dduw yn gwneud i bob un ohonom ni wrth ein galw ni i adael ein hen fywyd a dechrau bywyd newydd yn Iesu Grist. Felly 483. Mi glywaf dyn yr lais yn galw arna fi i dod a golchi meiau gyd yn afon Galfari. Arglwydd dyma fi, ar dy alwad di, gan afennaid yn y gwaed a gaed ar Galfari. Ac yn y blaen. Oh,
Wel, o tipyn bach o garlamu yn yr ymyn yna, a weithiau does dim llawer o amser i penderfynu, a'r arglwydd yn galw, a mae'n rhaid i ni ateb yn cyflym. Felly oedd yn dda carlamu yna ac ateb yn cyflym. Wel, mae gen i 3 phwynt i rannu gyda chi bore yma. 3 phwynt yn seiliedig ar fywyd Abraham. Yn cyntaf, mae'n rhaid i ni credu a derbyn yr alwad gan Dduw fel gwnaeth Abraham. A'r pwynt cyntaf, credu a derbyn yr alwad gan Dduw fel gwnaeth Abraham. Yn ail, mae'n rhaid i ni ydifarhau a newid cyfeiriad. Penderfynu gadael ein hen fywyd i ddilyn Duw. Does dim ffordd arall, os da ni am ddilyn Duw, mae'n rhaid i ni newid cyfeiriad. Mae'n rhaid i ni dilyn ei ffwrdd. A'r ail pwynt felly ydy farhau a newid cyfeiriad. A'r trydydd pwynt, a'r pwynt pwysicaf, addoli, plygu ein hewellys o flaen ei ewellys ef, o flaen ewellys Duw. Nid dilyn ein ffyrdd ni, ond dilyn ei ffwrdd ef. A dyna beth yw addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Mae'r gair addoli yn golygu plygu. Felly mae'n rhaid i ni ymgrymu, ildio ein bywyd ni, mwyn iddo ef teirnasu drostom ni. Felly, 3 phwynt eto, credu a derbyn yr alwad gan Dduw fel Abraham, ydifarhau a newid cyfeiriad, ac addoli, plygu ein hewellys o flaen ewellys Dduw. Felly, y pwynt cyntaf, credu a derbyn yr alwad gan Dduw fel Abraham. Mae Dduw yn galw Abraham ac yn dweud wrtho yn Genesis 12, dwi am i ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu, a mynd i ble dwi'n ei ddangos i ti. Byddai'n dy wneud di yn genedl fawr, ac yn dy fendithio di, a byddi ti'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Byddai'n bendithio'r rai sydd yn dy fendithio di ac yn melltithio unrhyw un sydd yn defechanu di. A bydd pobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy o ti. Am alwad anhygoel. Mae Duw yn galw fe i adael popeth. Ond ar un pryd, mae'n addo i bendithio fe yn fawr iawn. Edrych ar ôl ei fywyd, a'i cadw fe yn saff am byth, a bendithio eraill trwyddo. Roedd Abraham yn wreiddiol o Ur y Caldeaid, lle buodd Babilonia wedyn, o fanna oedd yn dod yn wreiddiol. A dyma ei dad a'i teulu yn penderfynu symud o Ur y Caldeaid i Haran yn y gogledd. Da ni ddim yn siŵr pam, ond ni'n gallu meddwl bethau. Mae yna rai sydd yn meddwl bod nhw wedi symud achos roedd Haran yn lle da iawn i farchnada. Oedd yn ddinas llewyrchus. Felly falle aethon nhw i gael mwy o waith, i gael mwy o fwyd, mwy o cyfoeth. A maen nhw'n symud fel teulu i'r gogledd, i Haran. Ac yn fanna mae Duw yn galw Abraham ar ôl iddyn nhw setlo yna yn y lle yma arbennig. Mae Duw yn galw Abraham. Mae'n galw fe i symud ymlaen i Canaan. Mae Duw yn galw Abraham i adael ei hen fywyd, ei ddiwylliant a'i arferiadau ffiaidd, mwy na thebyg o'n nhw'n addoli llawer o ddiwiau. A mae Duw yn galw fe i addoli yr unig un sy'n bodoli, yr unig Duw sy'n bodoli. Y Duw byw yn galw Abraham
A mae Abraham yn symud ymlaen i tir newydd. Doedd e ddim yn gwybod dim amdano. Mae'n derbyn yr alwad. Mae'n credu yn y Duw sydd yn galw. A mae'n derbyn yr alwad. A mae'n mynd i tir. Doedd e ddim yn gwybod dim amdano. A dwi'n gallu deall fe chydig bach, achos dwi'n dod o tir hollol wahanol. A mae wedi digwydd sawl gwaith i fi, pan o'n i'n blentyn, symudodd fy nheulu o ganolbarth yr Ariannin i Patagonia. A oedd e ddim yn pleserus i fi. Dwi'n cofio, o'n i'n 4 oed, a dwi'n cofio sut o'n i'n crio yn ofnadwy, o'n i ddim eisiau mynd. O ble roedd fy nheulu, mam gi a thad gi a'r holl teulu. A teulu oedd yn byw'n iawn, a sawl un ohonyn nhw yn Gristnogion. Ond oherwydd salwch yn y teulu, oedd asma ar fy mrawd, oedd rhaid i ni symud. Mae Patagonia'n sych iawn, felly oedd yn arbennig ar gyfer rhywun oedd ag asma. A dyma ni'n symud i Trefelin yn yr Andes. A wedyn mae Duw ar ôl blynyddoedd yn galw fi i symud. Pan dechreuais i garu Trefelin yn ofnadwy, mae Duw'n galw fi i adael Trefelin ac i dod i Cymru. A do'n i ddim yn gwybod llawer am Cymru. A mae Duw yn bendithio. Pan mae yn galw, mae'n bendithio. Yn fawr iawn. Y lle gorau yn y byd yw'r lle mae Duw eisiau ni fod. Yn ei ewyllys. Yn Iesu Grist. Mae Duw yn addo bendithio Abraham yn fawr. A bendithio eraill trwyddo. Mae Abraham, neu Abram bryd ni, yn ei fyddhau ac yn gadael Haran i ddilyn Duw pan oedd yn 75 mlwydd oed. Felly dydy hi byth yn rhy hwyr i dechrau dilyn yr arglwydd. Roedd yn 75 mlwydd oed. Meddyliwch am y beth. Dyw e ddim yn anogaeth i'r ifanc beidio a dilyn yr arglwydd a gadael yr alwad, derbyn yr alwad ar gyfer y dyfodol, achos dydy hwnna ddim yn gyngor da o gwbl. Ond mae'n anogaeth i'r rai sydd yn yr un oedran i ddechrau nawr. Dydy hi byth yn hwyr, rhy hwyr, i ddechrau dilyn yr arglwydd. Felly, mae Abram yn credu a derbyn yr alwad gan Dduw. Yr ail pwynt, ydy farhau a newid cyfeiriad. Felly mae'r Dduw byw, yr unig Dduw sy'n bodoli, yn galw Abraham i'w ddilyn, gan ofyn iddo adael ei hen fywyd yn y gorffennol, a dechrau daith newydd o cyfeillgarwch gyda gef. Y Dduw sy'n bendithio gyda bywyd tragwyddol. Nid dilyn rhyw fath o ddiw, gas. Dydy Abraham ddim yn nabod yn iawn. Ond mae Dduw yn galw Abraham i fod yn ffrindiau, i ddechrau taith o cyfeillgarwch gyda Dduw. A mae Dduw yn galw Abraham yn ffrind yn y diwedd. Dyna beth yw'r alwad, i ni fod yn ffrindiau Dduw. I ymarfer cyfeillgarwch, berthynas iawn gyda Dduw trwy Iesu Grist. Anhygoel bod Dduw mor fawr, y creawdwr, yn galw i ni golyn fel Abraham ac fel ninnau hefyd. Mae'n ryfeddol. Mae cymaint o falchder yn ein calonnau ni. Ni gyd yn meddwl bod ni'n gwybod popeth mwy neu lai. A does dim amser i feddwl am y Dduw mawr sydd yn ein galw ni. Yr un sydd wedi'n creu ni. Yr un sydd wedi creu ein meddwl ni hyd yn oed. Mae'n rhyfeddol bod Dduw mor fawr yn gallu galw llwch fel fi. Mae Abraham yn cael ei ryfeddu gan cariad Dduw. Roedd Dduw ei hun yn ei alw, yr unig Dduw sy'n bodoli. Y Dduw go iawn, dim y Duwiau ffug oedd ei deulu yn ei addoli. Y Dduw go iawn yn ei alw. A mae Abraham yn ymddiried yn syth ynddo
Pam na feddai, y fe yw'r creawdwr y bedesawd. A mae Abram, bryd ni, yn derbyn yr alwad. Mae'n fodlon gadael popeth gan ddechrau dilyn Duw yn 75 mlwydd oed. Mae Duw yn addo roi plentyn iddo. Chi'n cofio? Roedd e'n ei 70au. Mae Duw yn addo roi plentyn iddo. Ac ar ôl blynyddoedd, mae'n gorfod aros. Ar ôl blynyddoedd, yn ei henaint, yn ei 90au, mae'n cael Isaac, neu Isaac. Trwyddo y byddai Duw yn cyflawni ei addewid o fendithio gwledydd y byd i gyd, trwy'r Meseia oedd yn mynd i ddod o had Abraham, sef un o ddisgynyddion Isaac. Ond mae bob math o bethau yn digwydd yn ystod y blynyddoedd hynny, cyn iddynt gael Isaac. Ond er gwaethaf ei gwendidau dynol, maen nhw'n dal ati ymddiried yn ei ffrind gorau, sef Duw. Felly yn y cyfnod yma, mae Abraham yn dod i nabod Duw yn well. Mae'n dechrau ymarfer berthynas gyda Duw. Mae'n dysgu aros. Oedd e ddim yn rwydd. Oedd Abraham ddim yn berffaith o bell ffordd. Chi'n cofio ei camgymeriad mawr? Chi'n gwybod yn aml iawn mae'n bwysig i ni wrando ar ein gwragedd ni a dilyn ei cynhorion nhw. Ond weithiau mae'n rhaid i ni peidio. A dyma Abraham yn penderfynu i fyddhau a dilyn cyngor Sara y tro anghywir. A dyma nhw'n trio cael plentyn yn ei ffordd eu hunain. Maen nhw'n gwneud camgymeriad mawr. Ond mae Duw yn maddau. Mae Duw yn adfer ei bobl pan maen nhw'n y difarhau. A mae Abraham yn y diwedd yn dysgu sut i aros. Aros i Dduw wneud ei ewyllys ac ymddiried. Dysgu bod Duw yn ffyddlon. Bod Duw byth yn methu. Os mae naddo rhywbeth, mae'n cyflawni'r hun mae naddo. Newid cyfeiriad yn gyfan gwbl. Ni ddim yn gallu cael bethau pan da ni'n dymuno. Mae'n rhaid i ni cael y bethau yn yr amser cywir, yn amser yr arglwydd. Dysgu ffordd Duw. Dyna beth yw newid cyfeiriad. Dysgu, cael ein trin gan y Duw byw. Cael ein brosesu. Chi'n gwybod i blygu haearn, mae'n rhaid roedd y haearn mewn tân, mewn ffwrnais. Mae'n galed. Mae Duw am ein trin ni, achos mae'n ein caru ni. A mae am i ni ddysgu plygu. Achos mae e'n gwybod y ffordd gorau ar ein cyfer ni. Felly mae Abraham yn dysgu ac yn newid cyfeiriad yn gyfan gwbl. Mae'n y difarhau o'i bechodau a mae'n newid cyfeiriad. Felly y pwynt cyntaf oedd derbyn yr alwad, credu a derbyn yr alwad, a'r ail pwynt yw newid cyfeiriad. Y difarhau a newid cyfeiriad. A nawr, ni'n mynd at y pwynt olaf. Y trydydd pwynt, a'r un pwysica. Addoli. Plygu ein hewellus o flaen hewellus Duw. Mae Abraham wedi profi cariad, gras, cyfeillgarwch a ffyddlondeb Duw yn ei fywyd. Yn y broses yma o newid cyfeiriad, mae Abraham wedi dysgu sut un yw'r Duw byw. Duw sydd byth yn methu, sydd bob amser yn ffyddlon. Sangdaidd. Does dim byd drwg ynddo ef.
Does dim byd anhefiawn yn yr arglwydd. Does dim byd anhywir yn dwe. A mae Abraham yn dysgu. Mae Duw yn ffyddlon, mae'n cyflawni ei addewidion. Mae wedi gweld Duw yn cyflawni ei addewid. Mae wedi rhoi plentyn i Abraham yn ei 90au. Mae Duw yn gallu gwneud beth sydd yn amhosib i ni. Ond mae'n galw ni i ymddiried, i credu yn ei ffyddlondeb, yn ei cariad, yn ei sancteiddrwydd. A mae Abraham wedi profi cariad, gras, cyfeillgarwch a ffyddlondeb Duw yn ei fywyd. Maddeiant. Cariad enfawr. Maen nhw'n gael Isaac. A chi'n gwybod weithiau ni'n meddwl, na ni wedi mynd trwy treialon. Sori, y rai sydd yn y galeri, dwi ddim yn arfer cael bobl yn y galeri. Dwi ddim yn codi'r golwg yn aml. Weithiau ni'n meddwl bod ni wedi mynd trwy llawer o treialon yn ein bywyd. A ni wedi cyrraedd rhyw pwynt lle ni'n gallu dechrau mwynhau efallai. Falle oedd Abraham yn teimlo fel na. Oedd yn dros 100 blwydd oed nawr. A falle mae'n dechrau meddwl, dwi'n gallu ymlacio nawr a mwynhau. Dwi wedi mynd trwy'r tân, trwy'r broses, trwy'r treialon. Maen nhw wedi cael Isaac, a maen nhw'n mwynhau ei plentyn. Ond, nawr mae Duw yn profi ffydd Abraham. Mae'n gofyn iddo aberthu ei unig fab. Aberthu mab addewid Duw iddo. Addewid o'i wneud e'n genedl fawr a bendithio'r ddeiar trwyddi. Ydy ni wedi stopio i feddwl am y beth? Genesis 22, 1-3. Beth amser wedyn, dyma Duw yn rhoi Abraham ar brawf. Abraham, meddai Duw. Dyma fi, atebodd Abraham. Ac meddai Duw wrtho, cymer dy fab Isaac, yr unig fab sydd gen ti, yr un rwy di'n ei caru, a dos i ardal Moreia. Yno dwi am i ti ei ladd a llosgi ei gorff yn offrwm ar un o'r mynyddoedd. Byddai'n dangos i ti ba un. Dyma Abraham yn codi'n fore, torri coed ar cyfer llosgi'r offrwm, a'i roi ar cefn ei asyn. Aeth a 2 o'i weision ifan gydag a hefyd ei fab Isaac, a dechreuodd ar y daith i ble roedd Duw wedi dweud wrtho. Dwi'n yn siŵr faint ohonoch chi sydd â phlant. Mae gen i 2 fachgen hyfryd. Dwi'n ei garu nhw yn fawr iawn, Llywelyn a Joseph. Mae'n galed darllen beth mae'n dweud yma. Beth mae Duw yn ei ofyn gan Abraham. Mae'n galed. Ond da chi ddim yn gweld Abraham yn amau am eiliad yn y benod hon. Dwi'n siŵr buodd e'n galaryn ofnadwy am yr hyn roedd Duw yn ei ofyn ganddo. Chi'n gwybod, doedd y gweision ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i wneud. Doedd Isaac ddim yn gwybod. Doedd Sara, siŵr o fod ddim yn gwybod. Oedd yn beth ofnadwy. Creulon galed. Oedd ei fod i ladd ei fab a berthu Isaac. Ond yn y darlleniad yma, rydyn ni mond yn gweld ffyddlondeb Abraham i Dduw.
Roedd Abraham yn nabod Duw, nabod ei gariad, ei ffyddlondeb dros y blynyddoedd. Mae Duw yn gwybod popeth. Fel na roedd Abraham yn meddwl, mae Duw yn gwybod popeth. Duw cariad yw. Y fe yw'r creawdwr. Mae Duw yn nabod fe'n gwendidau am hanhenion. Bydd yn darparu ar fy nhefer i. Rydyn ni'n ffrindiau am byth. Fel hyn mae Cristion go iawn yn meddwl. Roedd Abraham wedi profi cariad a ffyddlondeb Duw dros y blynyddoedd. Roedd yn gwybod pa un oedd yn gofyn am yr aberth yma. Yr un oedd wedi addo roi plentyn iddo, a trwy'r plentyn yna bendithio'r ddeiar i gyd. Roedd yn gwybod mae Duw yn ffyddlon, bydd yn cyflawni ei addewidion. Genesis 22:4-8. Ar ôl deithio am deuddydd, roedd Abraham yn gweld ben y daith yn y bellter. Dwedod wrth ei weision, aroswch chi yma gyda'r asyn, tra bydda i a'r bachgen yn mynd draw acw. Da ni'n mynd i addoli Duw, ac wedyn down ni nôl atoch chi. Sylwch ei ffydd yn yr arglwydd. Da ni'n mynd i addoli Duw, a wedyn dawn ni nôl atoch chi. Dyma Abraham yn rhoi'r coed ar cefn ei fab, Isaac. Wedyn cymerodd y tân a'r cellell, ac aeth y ddau yn ei blaenau gyda'i gilydd. Dad, meddai Isaac wrth Abraham. Ie, machgen i, meddai Abraham. Dad, mae gen ti tân a choed ar gyfer llosgi'r offrwm. Ond ble mae'r oen? Ble mae'r oen sydd i gael ei aberthu? Dwi'n cofio ddarllen hyn yn blentyn, a meddwl mae hyn yn galed iawn. A dwi'n dal i feddwl yr un beth. Os da chi'n darllen hyn yn ysgafn, chi ddim yn deall y neges. Mae'n galed. Mae'n beth ofnadwy. Mae'n anodd tu hwnt. Bydd Duw ei hun yn gwneud yn siŵr bod oen gynno ni i'w aberthu machgen i, meddai Abraham. Felly dyma'r ddau yn mynd yn ei blaenau gyda'i gilydd. Roedd Abraham yn mynd i aberthu ei fab. Ond mae'n dweud wrtho, bydd Duw ei hun yn gwneud yn siŵr bod oen gynno ni i'w aberthu machgen i. A dwi'n meddwl tebed am pa oen roedd yn siarad. Hwrdd maen nhw'n cael yn y diwedd. Mae rhyw fath o broffwydo yma gan Abraham. Bydd Duw ei hun yn gwneud yn siŵr bod oen gynno ni i'w aberthu. A mae Ioan 8:56 yn dweud, roedd Abraham, eich dad, meddai Iesu, roedd Abraham, eich dad, yn gorfoleddu wrth feddwl e cael weld yr amser pan byddwn ni'n dod oen Duw. Fe'i gwelodd ac roedd wrth ei fodd. Roedd Abraham yn ymddiried. Byddai Duw yn darparu oen ar gyfer yr aberth. Mae Abraham yn siarad llawn ffydd yn ei ffrind. Mae'n ymddiried yn llwyr yn ei arglwydd. Aroswch chi yma gyda'r asyn tra bydda i a'r bachgen yn mynd draw acw. Da ni'n mynd i addoli Duw ac wedyn down ni nôl atoch chi. Dyma'r tro cyntaf. Rydyn ni'n gweld y gair addoli yn ysgrifau gwreiddiol y Beibl. Rydyn ni'n gweld addoliad gyda Cain ac Abel, wedyn gyda Noa, a hefyd gyda Abraham cyn Bryn Moreia, wrth iddyn nhw aberthu offrwm i'r arglwydd, a neu codi allor iddo.
Ond dyma'r tro cyntaf i ni weld y gair addoli, y ferf addoli, yn ysgrifau gwreiddiol. Yr arglwydd. Mae'n air Hebraeg sydd yn golygu plygu. A dyna beth yw plygu. Derbyn beth mae Duw yn ei ddweud. Ymddiried ynddo yn llwyr. A gwneud beth mae'n dweud. Hyd yn oed pan mae'n golygu rhywbeth fel hyn. Da ni'n mynd i addoli Duw ac wedyn down ni nôl ato chi. Mae Abraham yn ei fyddhau, mae'n nabod Duw, mae'n credu yn yr atgyfodiad yn ôl y Testament Newydd. Roedd e'n gwybod, oedd y ddau ohonyn nhw yn mynd i addoli a wedyn dod yn ôl gyda'i gilydd. Mae'n ei fyddhau Duw i'r eithaf, achos mae'n credu bod Duw yn cyflawni ei addewidion. Mae'n gwybod bod Duw yn ffyddlon. Dyw ddim yn methu, byth yn methu. Ond i ddeall hyn, i fyw hyn, mae'n rhaid i ni bod yn bobl sydd yn ymarfer cyfeillgarwch agos gyda'r arglwydd. Fel na dwi'n gweld y reslo rhwng Jacob a Duw. Yr ymladd yma. Corff yn erbyn corff. Agosatrwydd, chi'n gwybod? Cyfeillgarwch. Pur. Agos. Dyna beth yw'r cyfeillgarwch. Oedd Abraham yn ymarfer. Nid jyst dweud, o na fe, mae Duw wedi achub fi a na ni, dwi'n byw fy mywyd fel dwi eisiau nawr. Ymddiried a ceisio'r arglwydd o ddydd i ddydd. Fel na mae'r alwad. Ac wrth dod i nabod Duw, gallu ymddiried yn llwyr yn yr un sy'n ffyddlon. Os mae'n rhaid i mi wneud bethau benodol sydd yn mynd i achosi erledigaeth oherwydd yr efengil, mae'n rhaid i mi ymddiried. Mae'n rhaid i mi i fyddhau. Nid jyst blesio bobl. Yw e. Na blesio'r arglwydd. Ac wrth blesio'r arglwydd, byddwn ni yn bendithio bobl. Ond os dwi ddim yn blygu, os dwi ddim yn ildio go iawn i'w ewyllus ef, byddai byth yn deall beth yw cyfeillgarwch agos gyda'r arglwydd. Fel y cyfeillgarwch yma, lle mae rhywun yn gwybod bod Duw yn ffyddlon ac yn mynd i wneud rhywbeth, yn mynd i datrys y broblem. Dwi'n mynd deall pa mae Duw yn gofyn i fi aberthu fy mab, un mae wedi addo i fi, a trwyddo, mae wedi addo bendithio'r ddeiar i gyd. Dwi'n mynd deall y beth, ond mae e'n gofyn, a mae e'n ffyddlon, mae e'n sanctaidd, felly os mae'n galed i fi, dwi'n credu bod yn mynd i sortio popeth. Roedd Duw wedi addo roi plentyn i Abraham a gwneud genedl fawr allan ohono. Mae Abraham yn credu ac yn ymddiried yn llwyr ei arglwydd. Genesis 22, 9-14. Ar ôl cyrraedd y lle roedd Duw wedi sôn amdano, dyma Abraham yn adeiladu allor yno, ac yn gosod y coed ar yr allor. Wedyn dyma fe'n rwymo i fab Isaac, ac yn ei roi orwedd ar ben y coed ar yr allor. Gafailodd Abraham yn y gyllell, ac roedd ar fin lladd ei fab, ond dyma angel yr arglwydd yn galw arno'r nefoedd. Abraham, Abraham. Ie, dyma fi, meddai Abraham. Paid cyffwrdd y bachgen, na gwneud dim byd iddo. Dwi'n gwybod bellach be fod hi'n ddyn sy'n barchu Duw. Roedd ti hyd yn oed yn fodlon aberthu dy fab i mi, yr unig fab sydd gen ti.
Beidiwch â phoeni, bydd Duw ddim yn gofyn i ni wneud y beth yma. Mae Duw ei hun wedi gwneud drostom ni. A wedi aberthu ei fab. Roedd yn profi Abraham. A chi'n gwybod, mae Duw yn galw ni i wneud yr un beth heddiw mewn ffordd arall. Mae Iesu yn dweud yn Matthew 10:37, yr un sy'n caru ei deulu yn fwy na fi, ddim yn heiddi berthyn i mi. Mae Iesu yn dweud hyn. Os chi'n caru tad, neu mab, neu gwraig, neu merch, yn fwy na fi, chi ddim yn heiddi berthyn i mi. Iesu sy'n dweud y geiriau yma. Mae'n galw ni i roi blaenoriaeth iddo ef a'i teyrnas. Dyna beth sydd yn y Beibl. Dim syniadau eithafol y dyn o Patagonia yw'r syniadau yma. Na, dyna beth sydd yn y gair. Yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Os dwi ddim yn rhoi flaenoriaeth yn fy nhalon i Dduw, dwi ddim yn heiddi berthyn i Iesu. Paid ceffwrdd y bachgen, na gwneud dim byd iddo. Dwi'n gwybod bellach de fod hi'n ddyn sy'n barchu Duw. Roedd ydi hyd yn oed yn fodlon aberthu dy fab i mi, yr unig fab sydd gen ti. Gwelodd Abraham hwrdd y tu ôl iddo. Roedd cyrn yr hwrdd wedi mynd yn sownd mewn drysni. Felly dyma Abraham yn cymryd yr hwrdd a'i losgi yn offrwm i Dduw yn lle ei fab. Galwodd Abraham y lle yn yr arglwydd sy'n darparu. Mae bobl yn dal i ddweud heddiw, mae'r arglwydd yn darparu beth sydd ei angen ar ei fynydd. A chi'n gwybod weithiau mae roddion Duw, mae bendithion Duw yn gallu bod yn rwystyr i ni pan da ni'n camddefnyddio'r bethau mae'n rhoi i ni. Neu y bobl mae'n rhoi i ni. Mae'r roddion mae Duw yn rhoi i ni, mae'r bendithion mae'n rhoi i ni. Yna mwyn i ni ei addoli ef yn unig. Ond yn aml iawn ni'n gweld y bobl yn y Beibl yn dechrau addoli'r bendithion, y roddion, rhoi blaenoriaeth i'r bethau a'r bobl mae Duw yn ei roi i ni. Da ni ddim i fod i addoli'r roddion, y bendithion. Dim ond Iesu Crist, Duw ei hun, da ni'n addoli. Rhoi blaenoriaeth yn ein calon i Dduw. A pan da ni'n rhoi blaenoriaeth iddo, pan da ni'n gadael iddo ef dod i mewn a gofyn iddo deyrnasu yn ein bywyd, mae'r Ysbryd Sanctaidd yn sortio bobeth. Beth mae'n dweud yn Matthew? Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw, a'i cyfiawnder ef, a'r bethau hyn yn ychwaneg roed i chwi. Pan dod o'r Beibl, nid o emyn mae rhywun wedi ysgrifennu. Mae'r emyn yn dda iawn, yn dilyn beth mae'r Beibl yn dweud. Iesu sy'n dweud y bethau yma. Geiriau Iesu Crist. Os da chi ddim yn rhoi blaenoriaeth i'w teyrnas, iddo ef a'i teyrnas, byddwn ni ddim yn cael y bethau da ni wir angen. Mae Duw Abraham yn darparu. Jehova Jireh. Mae Duw yn darparu eilydd, un sy'n gymryd lle ei fab, mab yr addewid. Rydyn ni'n gweld hyn yn ddigwydd eto yn yr Aifft, gyda holl disgyneddion Jacob, mab Isaac, hynny yw bobl Israel. Chi'n cofio? Mae Duw yn rhyddhau nhw o'r Aifft gyda'r 10 pla, ac yn y degfed pla, oedd pob plentyn centafanedig yn mynd i farw. Ar wahân i'r rai oedd yn aberthu oen. Oedd bobl Israel wedi cael gorchymyn i aberthu oen perffaith. Ac ymerodd yr oen lle ei plant centafanedig. Felly rydyn ni'n gweld hyn yn digwydd eto yn yr Aifft gyda holl disgyneddion Jacob. Ac yna rydyn ni'n gweld yr addewid i Abraham yn cael ei cyflawni yn gyfan gwbl yn Iesu Crist, disgynydd Juda, mab Jacob, mab Isaac, mab Abraham.
Chi'n gweld sut mae Duw yn ffyddlon? Mae Duw yn cyflawni ei addewidion, mae wedi addo bendithio'r ddeiar i gyd trwy ei ddisgynydd. A mae'n gwneud beth mae'n dweud. Dydy Duw byth yn methu. Mae'r Meseia wedi dod. Mae'r achubwr wedi dod o had Abraham. Dyna pam roedd Abraham yn ymddiried yn ei ffrind gorau. Mae Duw yn darparu eilydd, un sy'n gymryd ein lle ni. Mae'r arglwydd yn darparu beth sydd ei angen ar ei fynydd. Mae Moreia yn gallu golygu mae Duw yn gweld. Ac mae hynny yn wir, mae Duw yn gweld ein hangen. Mae'n gweld ein gwendidau. Mae'n gwybod ein bod ni'n wan ac anhennus. A dyna pam mae wedi danfon eilydd ac eiriolwr i fod yn ganolwr, yn oen y Basg, yn aberth i dalu'n iawn ein holl dyleduon gyda Duw yn Iesu Grist. Mae Duw yn gweld ein hangen ni, ein gwendidau ni. Mae'n gwybod beth da ni wir angen. Ydyn ni'n ymddiried yn llwyr fel Abraham i'r eithaf? Mae Duw yn gwybod beth da ni angen bob adeg o'n bywyd ni. Mae Duw yn ffyddlon. Genesis 22, 15-18. A dwi bron a gorffen. Dyma angel yr arglwydd yn galw ar Abraham eto. Mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n addo hun ar fy llw, am dy fod ti wedi gwneud beth wnes ti. Roeddet ti'n fodlon a berth i dy fab i mi, yr unig fab sydd gen ti. Dwi'n mynd i defendithio di go iawn, a rhoi gymaint o ddisgyneddion i ti ac sydd o ser yn yr awyr. Bydden nhw fel y tywod ar lan y môr. Bydden nhw'n goncro dinasoedd ei gelynion. Trwy dy ddisgyneddion di bydd genhedloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio, am dy fod ti wedi gwneud beth dwedais i. Chi'n gweld y ffrwyth? Heb aberth, heb ildio, heb plygu, heb addoli mewn ysbryd a gwirionedd, does dim ffrwyth. Mae hyn yn gallu digwydd i ni hefyd. Beth ddigwyddodd i Abraham? Bod Duw yn bendithio eraill trwyddo. Pan da ni'n blygu ein hywellus o flaen hywellus Duw, mae Duw yn gallu bendithio eraill trwy ni. Ond os da ni ddim yn cymryd ein groes i ddilyn yr arglwydd, byddwn ni ddim yn gweld ffrwyth go iawn. A mae cyflwr yr eglwys yn Nghymru yn trist iawn. A mae angen bobl sydd yn barod i ildio i bywyd mwyn gwasanaethu'r arglwydd. Plygu, addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Dyna beth dwedodd Iesu. Mae'r Dad yn ceisio bobl sydd yn addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Nid bobl sydd eisiau dilyn eu ffyrdd nhw eu hunain a gwneud fel maen nhw moyn. Ond bobl sydd yn barod i cymryd eu groes a'i ddilyn ef. Bobl bydd yn cael ei defnyddio i fendithio eraill. Mae'r sefyllfa yn trist iawn yma. A mae Duw yn galw ni i wasanaethu o galon. Yn hannol y gwrthwynebiad enfawr sydd yma. Dwi wedi cael llawer o wrthwynebiad wrth bregethu'r Efengil. A gwneud yn siŵr bod bawb sydd yn dod i bregethu yn bregethu'r Efengil o'r pulpid lle dwi'n gwasanaethu'r arglwydd. Mae wedi bod yn caled sawl gwaith. Mae'n bwysig i ni roi dystiolaeth hefyd o beth mae'r arglwydd yn gwneud yn ein bywyd ni.
Mae Paul yn gwneud hynny, tro ar ôl tro. Pan nes i orffen y coleg yn Buenos Aires, y coleg diwineddol, o'n i wedi mwynhau 3 blynedd hyfryd o fendithio yn yr arglwydd, mewn eglwys enfawr. Chi'n gwybod faint o aelodau sydd yn yr eglwys nawr? Yn Buenos Aires, yn yr un lle o'n i'n astudio? 3,600. Daeth y brifathro i ymweld â fi, brifathro'r coleg, ychydig o ddyddiau yn ôl. Oedden ni'n crio gyda'n gilydd wrth weld yr arglwydd yn gyflawni ei addewidion. A wnaeth yr arglwydd galw fi ar ôl gorffen y coleg. Oedden nhw wedi cynnig lle i fi yn yr eglwys fel arweinydd bobl ifanc. O'n i wrth fy modd, o'n i isio aros yna. Ond wnaeth yr arglwydd galw fi yn ôl i Trefelin i astudio'r Gymraeg i ddod i Gymru. A nes i grio bron diwrnod cyfan achos o'n i ddim eisiau gadael Buenos Aires. Chi'n gweld yr aberthu yna? Nid mod i'n ymfalchio a trio ddangos fy hunan. Just rhannu tystiolaeth. O'n i ddim eisiau mynd i Trefelin. Ond o'n i'n gwybod oedd Duw yn galw fi i wasanaethu yn Nghymru. Oedd e wedi dangos yn glir i fi hynny yn y goleg. A diolch i Dduw. Trwy ei ras nes i fyddhau. Es i Trefelin. Nes i ddysgu'r Gymraeg yna. Mae Robert Owen Jones yn tist o'r beth. A mae Duw wedi bod yn ffyddlon. Wrth i fyddhau ddes i cwrdd â Eluned fy nwraig i a cael Llywelyn a Joseph a cael dod i Gymru mewn ffordd gwirthiol. Achos mae Duw yn ffyddlon. Bob amser mae'n ffyddlon. Bob amser mae'n ffyddlon. I orffen, dwi eisiau ddarllen 2 Timotheus 1:9-12. Mae Duw wedi'n hachub ni a'n galw ni i fyw bywyd glân. Gras Duw. Mae Duw wedi'n hachub ni, da ni ddim wedi gwneud dim i heiddi'r iachawdwriaeth. Mae Duw wedi'n hachub ni a'n galw ni i fyw bywyd glân. Wnaethon ni ddim i heiddi hyn. Duw ei hun dewisodd wneud y beth. Mae e mor raslon. Mae e wedi dod â ni i berthynas ar Meseia Iesu. Trefnodd hyn i gyd ymhell cyn i amser ddechrau. A bellach mae gras Duw i'w weld yn glir am bod ein hachubwr ni, y Meseia Iesu, wedi dod. Mae wedi dinistrio grym marwolaeth a dangos beth ydy bywyd tragwyddol ac anfarwoldeb trwy'r newyddion da, trwy'r efengil. Gwnaeth Duw darparu oen ar gyfer yr aberth i ni fod yn iawn gyda gef. Mae wedi dinistrio grym marwolaeth a dangos beth ydy bywyd tragwyddol ac anfarwoldeb trwy'r newyddion da. Dyma'r newyddion da dwi wedi cael fy newis i'w gyhoeddi a'i ddysgu fel gynrychiolydd personol Iesu, meddai Paul, fel apostol. Dyna pam dwi'n dioddef fel redw i. Ond does gen i ddim cywilydd, achos dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo. Chi'n gweld? Yr un agwedd, yr un cymhelliad gan Paul. Does gen i ddim problem, dwi ddim yn poeni. Does dim ots. Does gen i ddim cywilydd o'r efengil. Dim ots beth mae bobl yn dweud. Does gen i ddim cywilydd o Iesu Grist. Achos dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo. Dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo. Mae yn ffyddlon. Mae yn cyflawni ei addewidion. Mae'n mynd i cadw fy enaid yn saff, hyd yn oed os maen nhw'n lladd fi yn corfforol. Mae'n mynd i cadw fy enaid yn saff am byth.
Dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo. Oedd Paul yn y carchar. Wedi bod yn y carchar a marw yna. Yn Rhufain. Yn gorfoleddu. Ni'n gallu gweld yn ei lethyr at y Philippiaid ei lawenydd anhygoel. Yn hannol y treialon yn y carchar. Achos roedd yn nabod yr un oedd e wedi credu ynddo. Dyna pam dwi'n dioddef fel redw i, ond does gen i ddim cywilydd, achos dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo. Dwi'n hollol sicr ei fod yn gallu gadw bobeth dwi wedi roi yn ei ofal yn saff, nes daw'r diwrnod pan bydd yn dod yn ôl. Felly yn gyntaf, mae'n rhaid i ni credu a derbyn yr alwad gan Dduw fel Abraham. Yn ail, mae'n rhaid i ni etifarhau a newid cyfeiriad, a mynd drwy'r broses, drwy'r tân, drwy'r treialon. Penderfynu gadael ein hen fywyd i ddilyn Duw. Dim ein gogoniant ni, ond ei ogoniant ef. Ac yn treddydd ac yn olaf, mae'n rhaid i ni addoli, plygu ein hywellus o flaen ewellus Duw. A fel na fi Duw yn gallu ein defnyddio ni i ddangos Iesu Grist i bawb. Beth dwedodd Ioan Bededdiwr? Mae'n rhaid i mi leihau mwyn iddo ef dod yn amlwg. Pwy? Iesu Grist. Ac glod yw enw sanctaidd. Amen. Ac i orffen fe ganwn ni yr emyn olaf, sef emyn 724. Mai gwbl groes i natur yw fe llwybr yn y byd, ei deithio naf a henyn dawel, yn gwerthfawr wed y wyneb bryd, wrth godi'r groes ei chefryn goron, mewn gorthrymderau llawen fyw, ffwrdd yn union mor ddyrus, i ddinas gefaneddol yw. Ac yn y blaen, 724.
23 i 24. Gweddiwn. Dwi'n gweddio y bydd Duw ei hun, y Duw sy'n rhoi heddwch dwfwn i ni, yn ein gwneud ni'n berffaith lan, ac y bydd y berson gyfan yn ysbryd, enaid a chorff, yn cael ei gadw yn ddifau ganddo, nes daw ein harglwydd Iesu Grist yn ôl. Mae'r Duw sydd yn ein galw ni yn ffyddlon, a bydd yn gwneud hyn, yr glod yw enw sanctaidd. Amen. O bendith yr arglwydd arnoch chi gyd, a diolch yn fawr am ei wahoddiad.